Nos tin di bia tambe awe mainta 8 minuut pasa di 8 caba y nos tin tambe invitado no nan special tambe den studio paso awe nos papia di algo special. Ta sali di ken nos ta papia awe mainta? Well, nos tin invitadonan special di Keller Williams cu nos awe cu ta bay conta nos un tiki mas di e Red Day. Red Day? Red Day. Red Day? Si. Sa, por ta e dia ta bay bira cora. Well, awor nos ta bay haña sa kico e Red Day aki ta bay ta, cu ta bay tuma lugar dia ocho di mei. Bon dia, welcome. Bon dia, mi nomber ta Julita Alberts, mi ta e marketing y agent support manager na Keller Williams Aruba. Hunto cu mi tambe mi tin un di nos agentsnan, nos ta parti cu ta Magali Maris, nos ta parti di e comite di Red Day. Nice. E dia no ta bay bira cora. Ok, ok. No se kere caba, no se kere caba. Esey di biaha. No, e ta un dia cu eigenlijk internacionalmente tur e Keller Williamsnan rond di mundo ta duna bek na nos, na nan comunidad. Dus anos tambe kinan na Aruba. Nos ta duna bek na nos comunidad den formanan chikito durante full e aña, pero un bes pa aña, cual lo ta e aña aki ocho di mei, nos ta duna bek na un comunidad, un fundacion eigenlijk, den un forma grandi, y esey lo bira FPNC. Pa esnan cu no sa ki ta FPNC, ta Fundacion pa Nos Comunidad di Aruba. Esaki eigenlijk chikito poni ta e voedselbank di Aruba. Kinanan doshen plus eigenlijk famia ta ta pertenece di esaki y e ta di baby te cu adulto 60 plus. Dus ta un grupo, un categoria hopi grandi y diverso. Por pensa di famianan di famianan di cuater pero tambe tin baby y 50 plussers. Durante di e dia aki nos tin diferente cos cu nos kier a haci pa FPNC pasobra nan tin diferente manera di bisa behoeftesnan. Un di nan ta cu e na Cumaná unda nan ta busca e voedselpakketjesnan nan tin mester di un shelter y un vloer pasobra awor ki nan ta para den solo. Dus esey ta algo cu nos kier aporta cu esey tambe. E di dos ta e paketenan mes. Nan no ta haya fondo di di un caminda dus gobierno. Nan ta haya tur cos ta sponsor di tur nan sponsorshipsnan. Dus esaki ta algo cu nos como Keller Williams ke yuda nan cu esaki tambe. Aparte di esey nos kier haci algo hopi leuk cu nan ta un family fun day. Dus por pensa bingo pero tambe actividadnan pa e muchanan, pa e personanan di 60 plus, chair yogas. Echt un dia pa nan por bin hunto y celebra y bo sa kita e peso di loke nan ta pasando aden pasobra ta un un parti di comunidad cu ta hopi vulnerabel y nos a pensa tambe hunto pa tin un pop up store cu unda bo por duna bo itemsnan pre-loved items manera nos ta yam'el de second hand unda cu bo por si bo tin algo den bo kashi cu bo ta bisa ey mi no ta us'e mas. Bo nunca no sa nan bo por pensa den paña, tas, Zapato. zapato, Koe hunga koe pa mucha, hunga pa sí. mucha, por ta accesorios, por ta even por ta nan mester di utensils of nan mester di glas, tayo. Kico cu bo por tin? Nos a cuminsa haya basta hopi hende caba na nos main office mes cu nos ta keda na LG Smith Boulevard 95, dus Palm Beach Plaza. Bo por entrega esaki di djaluna pa djabierna di nuebe or pa cuator. Y si bo no por entrega nos ta willing pa busque tambe. Dus bo por yama nos libremente na 280 9898, dus 280 9898. Nos ta regel cu bo pa nos pasa busca esaki tambe. Nice. Ok, anto bo menciona era bo tin donation di tur cos. Dia ocho di mei tambe boso lo ta tumando donations na e sitio unda ta bay tuma lugar? Esaki ta bay ta un evento priva. Door cu ta un grupo vulnerabel. Dus e ta bay ta echt un echt specialmente pa nan. Prome cu esey nos ta desea pa haya tur e sponsor, dus nos kier bo por sponsor den diferente manera, dus si ta cu por ehempel via placa, dus bo kier haci un donacion, esaki nos lo share tambe riba nos social media unda bo por haci e donacion aki, pero si bo ta bisa no mi kier aporta cu material pa traha e afdak, mi kier aporta cu e paketenan, e pakete esey tambe por. Pero tambe por pensa dor cu nos ta bay haci bingo, nos mester door prizes, dus tin diferente manera y si bo bisa oke financieramente di un of otro manera como compania of como persona mi no por aporta, hey mi tin den mi cashi pari paña, pari tas, dus bo por aporta den diferente manera. Dus esey ta algo cu nos kier. pidi na e comunidad di Aruba, di mes nos tambe nos a manda diferente companianan, nos a cuminsa haya tambe, pero mi ta kere ta importante pa e compania di Aruba tambe ta aware cu nos tin un grupo cu por ta hopi hende no ta aware di djele y cu den un of otro manera nos por yuda nan tambe. Ya, corecto. Y bo menciona cu lo por drop off e cosnan era entre for di awor te cu prome cu ocho di mei. Entre cua dianan nan por entrega e cosnan anto entre ki horario? Dus por entrega nan di awor caba di djaluna pa djabierna di nuebe or pa cuater na nos oficina mes cu ta keda na Palm Beach Plaza. Y esaki por tambe nos por busca e productonan tambe na bo cas. Dus nos tin caba djabierna cu un di nos agentsnan ta bay San Nicolas dus y E freely trese nan nos a cuminsa haya basta hende caba cu nos mes tambe. Nos a cuminsa di nos mes cu loke nos tin na cas. Hopi biaha nos ta benta cosnan afo siendo cu otro por usa esaki. Sí, corecto. Y pa e personanan cu bijvoorbeeld ta scuchando nos awo anto nan ta sinti cu nan lo kier ta parti tambe di e grupo cu ta haña e cosnan, dus di grupo di FPNC, nan por reach out na boso tambe pa bisa, hey, nos tambe ta den necesidad pa haña ayudo? No, esaki echt ta bay via FPNC. Esey ta un proceso cu nan ta haci, pasobra tin varios cosnan, ta requisitonan cu bo tin cu doet mee y formularionan cu bo tin cu yena. Lo mi bisa acudi cerca nan directamente. Anos ta mas un steun pa nan y nos kier duna bek cu nan tambe y nan a manda nos un lista di cosnan. Mi ke sa boso tambe tene cu por share hopi cos cu nan no ta haya ta baby products. So ta pensa na pampers, lechi, cosnan di baña y higiene tambe ta algo hopi cu tampoco nan no ta haya mucho donacion di djele. Dus ta algo cu nan mes tambe a pone riba nan Facebook un demanda pa si por yuda cu esaki. Ya, mester pensa cu den tur fase tin un persona cu por ta un mama e por a perde su trabou, el a ta na estado, a tene na e tin e baby, anto awor e no por aporta cu esaki. Esei si ta un grupo chikito y ya, nos no por sa precies cuanto nan ta, pero si ta algo cu ta un demanda grandi. Ku ta un nesesidat ku nan mester. Nos mes a pone tambe pidi nos family and friends si nan por yuda, pensa na paña, ku hunga p'e mucha. Nos ta pidi si pa e itemsnan kòrèt e personanan ta bai usa esaki bèk, dus si no tin mancha òf kibrá, ora esei si por fabor no entrega esei, pero si pañanan ku bo ta bisa oke un otro mucha òf un otro persona por usa esaki. Dus algo ku manera ku nan por usa bèk. Korekto. Bijvoorbeeld si si bo a bisa mi tin hopi sigur ku tin basta persona eifonan ku tin bijvoorbeeld stroller, kamanan di baby, kashi, eseinan tambe ta welkom? Si, nos ta asepta tur eseinan pasobra nos no sa kiko nan tin mester di dje i e pop up store ta bai wòrdu set up un meskos ku ta un negoshi ku bo ta bai shop pero e ta kompletamente gratis dus nan no tin ku paga pa nada, nan ta drenta dor ku nos por bisa oke persona X òf persona Z mester di algu nos a disidí di Nan nos ta laga nan mes drenta, hasi e experiencia leuk pa nan, nan ta hay un basket, nan por bay, anto nan mes por kies loke nan ta gusta, e ta sinti echt un feel cu I went shopping. Dus esey ta e idea. Awor bo a menciona over di e pop-up store, dus cu lo por donate e productonan tambe, dus e material. Ki material asina boso lo mester? Mi tin full e lista, ta diferente kos ku nan ta duna, dus nan tin canned goods, nan tin breakfast food, dus echt por pensa na tuna, beans, jam, No, peanut pa butter. e e otro, dus pa bisa ku mane material pa dak of etcetera Ah, zo. si, esei nan nos tin un lista, dus por tuma kontakt ku nos, pasobra esei ta nos kontratista a pone tur kos ku mester dak, por pensa na Un flur, e. toch? Bo a menshona algo di un flur? Sí, dus pa traha e flur, cement, schroef. Trahadó tambe, si tin Trahador hende ku ke tambe. yuda. Nos tin un grupo si actualmente ya caba colecta cu nos contratista, pero any hands can help. Si tin un hende ke bisa, ok, un dia mi kier bai yuda basha yuda basha flur, set up. Pasobra e ta un, e lo bai dura, nos contratrista a bisa entre seis pa shete dia. Dus ta un tog basta dia di trabou, pasobra e area ta basta grandi, pero tambe tin hopi hende ta bin y awor ki nan. Si awa ta yobe, nan ta para den pafó, lodo, tur eseinan. Dus esei ta ta algu ku nan ègt tin mester di dje. Nan a purba añanan anterior pa logra na esaki, pero nan no a logra. Anto esei nos ke tambe pidi pa ayudo di mes nos mes di nos banda. Nos a kuminsá purba di kontaktá diferente kompanianan mas grandi pa por yuda aportá ku esaki tambe. Esaki ta di kuantu aña kaba ku bo sta organisando esaki? Esaki ta di sinku. Di sinku. Nos tin varios aña kaba, dus esaki di sinku aña. Aña pasá nos a yuda Casa Cuna. Tambe ta hopi grandi tambe y aki nos kier haci un impacto tambe, toch tambe ta un grupo hopi grandi, vooral nan tin den nan ta den otro categoria y nan tin necesidad den comunidad y ya cu nan tampoco no ta haya support, dus nan ta tur cos ta gesponsor y mi ta kere e ta bring tambe un awareness cu nos tur por aporta tambe na nan cada luna si kier esey, si ta desey ta tin comunidad, pero tambe bo por bira un persona cu ta yuda empaketa e paketenan. Dus bo por bira un persona cu ta haci por bay y ta yuda nan, pasobra logisticamente nan tambe tin nan itemsnan, nan ta haya ricibi cosnan, nan mester distribui, pero tur cos ta wordo usa door di personanan cu ta yuda. Dus esey bo por bay riba nan riba nan Facebook, pero tambe nan website y nan bo por bira un persona cu ta yuda nan empaketa e paketenan. Okay. Mi ta laga e mic abri pa bo pa bo invita henter Aruba pa asina nan yuda tambe con Sí, cu no por. Dus mi ke pidi pueblo di Aruba, sea bo ta un compania of bo ta un persona cu por aporta na e evento aki, nos ta pidi pa por fabor tuma contact cu nos atrobe na 280 9898. Tambe bo por contact nos riba nos Facebook y nos Instagram cu ta Keller Williams Aruba. Y cualkier cos chikito cu bo por tin, si ta sea ta den iniciativa di placa of den material of den e parti pa sponsor algo por ta pa e Family Day of pa e trahamento di e dak of e vloer of sino ta gewoon bo itemsnan cu bo tin na cas, tuma contacto libremente cu nos, nos ta willing pa tuma esakinan pa nos por haci e Red Day un.